Hola amigos de YouTube, en el siguiente video les enseñaré a poner efectos de sonido, color y animación a los programas de C++. Esto es muy útil para hacer proyectos y dejar con la boca abierta a quien los vea. Sin más que decir, comencemos, XD. Lo primero que debemos hacer es incluir la librería Windows.h, esta permite los efectos de color y de sonido. A continuación declaramos una variable llamada A de tipo entero, para controlar la cuenta descendente de los números. Y después de esto, comenzamos a escribir el código que nos imprime el texto que deseamos para el programa. Presta atención a lo siguiente. Escribimos la palabra reservada VIP, esta es la que permite hacer un sonido, y le escribimos entre paréntesis dos números. Explico. El primer número indica la agudez o gravedad del tono, y el segundo número indica el tiempo de duración de este tono. Fíjate, este es el primer número. Y este el segundo número. Ahora otra palabra reservada importante. Escribimos system y abrimos paréntesis, y entre paréntesis ponemos unas comillas. Y dentro de esas comillas escribimos color, espacio, y dos números. Uno indica el color de las letras y el otro indica el color del fondo, para la consola de C++. Ahora, probaremos el programa. Fíjate cómo ha cambiado el color. El sonido bip no se escucha porque lo he dejado comentariado por ahora. Quitamos el comentario del bip. Recuerden que dejaré el enlace de descarga de este proyecto en la descripción del video. También sepan que haré muy pronto la segunda parte de este video, en la cual veremos animaciones mejores y mucho más sorprendentes. No se olviden de compartir este video, darle un like y suscribirse al canal por favor. Siempre subo videos de programación en C, en Java, en C#, en Android, en Visual Basic, en Oracle, y muchos truquitos más XD. Bien. Ya tenemos las líneas de código principales, estas se repetirán varias veces en el programa. Las iré copiando, pegando y luego modificando. Presta mucha atención para no perderte XD. Nota que, en el código se debe ejecutar un bit y un cambio de color, exactamente antes de imprimir una palabra de la oración que queremos desplegar en consola, de esta manera es que le damos animación al texto y al color al ritmo de los tonos. Así pues, vamos modificando cada una de las tres líneas de código a nuestro antojo.
Ahora le vamos a dar un efecto de sonido bastante bueno, que es el siguiente. Cuando el usuario ingrese el número solicitado por el programa hará un doble tono bip, para confirmar que el número es correcto. Ahora haremos un ciclo for, descendente, que empezará a contar desde el número que ingresemos, hasta llegar al 0. Nota que, ejecutamos un tono bip exactamente después de imprimir el número de la cuenta del ciclo for. Vaya, he cometido un error. ¿En qué cositas estaba pensando? En el for, se debe reemplazar el número 0, por la variable a, que creamos al inicio. Ahora. Probaremos el programa. Sin más que decir, esto es todo por hoy. Busquen la siguiente parte de este video. En la siguiente parte del video, le pondremos animaciones a la carita que imprimimos al final en este programa. Sin más que decir, esto es todo por hoy. Busquen la siguiente parte de este video. Regálame un like y suscríbete al canal. Mil y un saludos.